Your Majesty, at this point in time, the parade will showcase their drill skills before His Majesty. Bayethe unaphakathi. Awe tandeni, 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 umsebenzi Bayethe unaphakathi. Sinyawo sam, siyangilandela. Good. Usumdongo. Batawuphuma bantwana baphakathi. Nkosi. Awu lonyaka lonyaka sibashaye kanjani kumene libutho liyahalalisa kwenyamandvuna kuhle kudzelile enkundleni lonyaka lonyaka nembala bayethe unaphakathi. Bayethe wena waphakathi. Kulesikhathi dlamadoda libutho lisayothatha emachinga lamasha litawubuya mbangazitha ligwaze ngetimphondvo kodwa gadwa lolubutho longasencele nasekudla ngito timphondvo telubutho mbangazitha utawubuya ngemandla ngesibinzi nangekuncoba silo sikhulu bayethe lwandle olukhulu. Awe tandeni tandeni kotakati macijwa. Bayethe unaphakathi. Right! Dressing in wet dress! Stand up! Eyes! Front! Right! Aris! Then easy. Bayethe wena uphakathi. Ngonyama ndvuna libutho litshengisa umdlonga mbakazitha nekulungela kuyawuthatha umsebenzi wengwenyama. Silo sikhulu kulesikhathi dlamadoda ngemvumo yayo ingwenyama siyacela silo sikhulu salesingena etinkhulumeni.